Byenveni pour swiv progranm News Extra. Ozordi dan progranm, Minis pour Ledikasyon i entrodwir nouvo manm Board Konsey bann Ansenyan. I osi annan Speaker Lasanble Nasyonal ki donn son reaksyon lo travay Lasanble pour 2022 e kwa ki swete vwar pour 2023. E Oditer Zeneral i koz lo rapor odit ki son biro in fer pour bann antite gouvernman depi Septanm 2021 ziska Out 2022. Sa semenn, Minis pour Ledikasyon in entrodwir nouvo manm Board Konsey bann Ansenyan. Sa board i konpri set manm, Chairman i Jasmine Umarji, Vice Chairman i Andy Esparon, Sekreter Rezistrar i Ainiz Oredi, e i osi annan kat manm ordiner. Ledikasyon Sesel i toultan anvi relevan avek bann devlopman ki pe pase an deor Sesel osi. E an deor Sesel, zot pou realize ki ansenyan, mazorite konteks, zot fer ki zot anrezistre zot ansenyan, zot fer ki zot sa profesyon i pa zis anrezistre, me i ganny regilarize. Akoz annan de ler i annan bann keksoz ki arive kot ou bezwen pe rod enn pour bann dimoun ki access serten servis, ou rod serten konprenezon, serten rekour, ou rod serten leksplikasyon. E apre, letan ou pe regilariz en profesyon, ou osi pe fer sir ki ou pe lev kalite sa profesyon. Dan lepase, tou dimoun ti war li kapab vin en ansenyan. Nou menm nou dan ledikasyon, nou'n santi sa lenpak. Kot ou a dir nou profesyon konmsi pe ganny gete lo en nivo ki nou pa neseserman kontan, lo en nivo ba. Tou dimoun. E ansenyan, lansennyman, ti war dir en dyob ki ou a fer pour bokou dimoun. Ou pa'n ganny en travay la, ki ou a fer, mon ser, al fer lekol. Sa i annan lenpak sever lo kalite dimoun, kalite travayer ki egziste dan konteks Minister Ledikasyon e dan konteks lekol. E nou, nou pa neseserman dakor avek sa. Akoz bann dimoun ki'n travay, ki'n etidye bokou pour vin sa profesyon, in santi pour dir otour li i annan bann dimoun ki pa neseserman in fer menm parkour e zot pa pe respekte sa profesyon parey i devret ganny respekte. Donk, i annan en defi la. Be nou, nou anvi ki sa bann keksoz enn fwa pour tou i ganny regilarize. Lekel dimoun ki devret vin ansenyan? E pour paran, pour fitir paran, lekel dimoun ki devret pe ansenny ou zanfan? Nou vision, parey nou'n dir ler nou ti en board, nou ti a kontan pour dir nou en fer. Mon pa konnen mannyer ou dir fer an Kreol, me fer i enportan pour dir ou fer, ou apre nou quality. E nou bezwen en regulatory body ki nou bezwen impartial, nou pa kapab akoz Msye Valmy konn tel teacher, i ti annan en history avek, alor i dir, be les pase sa. Non, non, non. Nou pou bezwen servi nou bann criteria. Nou bezwen fer, akoz mwan kekfwa mon pa konn bokou teachers, be tou dimoun la lo sa latab la, i konn bokou dimoun ki dan sa profesyon. Zot konn tou dimoun dan sa profesyon. Sesel i pti. E alor, one thing nou ti dir nou vizyon, fodre ki teachers i believe ke konman bann board members, nou pou fer ler nou pe fer sa license, nou pe register zot. Nou misyon, nou ti a kontan tou dimoun i anrezistre, of course, nou misyon nou pour nou fer tou bann teachers anrezistre, me selman nou pe osi get quality, nou ti a kontan promote quality, e se sa ki nou'n dir nou misyon, ke tou zanfan Sesel i ganny loportinite pour zot ganny ansennyen par bann profesyonnel ki high quality teaching and learning. Akoz teaching, i pa zis ou pe teach ou, i annan learning, pa bliye learning ek teaching i de diferan. En teacher i en facilitator of learning. This is how mwan mon ti fer konman en teacher. Mon ti the facilitator of learning. Mon bezwen devlop sa zanfan, ki sa zanfan i en lifelong learner. Trwa strategic priorities pandan sa 6 mwan ki nou'n diskite. Nou premye, i nou ti anvi, parey nou redir, nou bezwen en fair and effective regulatory body. E ladan nou bezwen konn byen bann risk ki vini avek teaching. Nou bezwen konpran, parey Sesel la nou pou share bann data avek zot. Si vre nou pa kapab recruit Seychellois ki teachers, sa i en risk. Alor ki mannyer nou pou deal ek sa risk, ou konpran? Ki bann risk ki annan pour nou fer bann teachers anrezistre pour vin konman zot profesyon? E sa ki nou'n mete. Dezyenm, nou ti a kontan tou teachers ki pe travay dan letablisman edikasyonnel i anrezistre. So, something ki nou anvi, every teacher working in any educational establishment, fodre anrezistre. Sa i part-time or full-time. Apre, nou ti a kontan promote teaching konman en reliable and sustainable, ki vedir en profesyon ki si ou antre ladan, premye, mon demann zot, bann etidyan ankor, bann zenn ki pou antre, fodre zot annan sa pasyon. Alor nou, nou anvi ki teaching i reste Sesel konman sa profesyon ki annan, ki mannyer ou dir, status. Ou pa'n vin en teacher parey Minister i dir, because there was nothing else for you to do. Ou grades pa ti bon, alor ou'n al dan teaching. Mon premye fonksyon se pour ensure ki tou teachers dan Sesel, come this year, starting January, nou kapab, as a board, as a council, register all teachers in Seychelles. E ler nou pe koz lo registration, nou pe koz teachers ki legally sipoze ganny register. Dan nou sistenm, nou annan teachers ki'n ganny train, zot pou ganny register. E osi nou annan bann teachers ki pa train, nou osi pou register zot. E nou apel zot supply teachers. Bann ki pa ankor train, nou pou donn zot en provisional certificate. E bann ki'n ganny train, nou pou donn zot en registered certificate. Bann ki pa ankor train, nou pou donn zot en period 5 years, kot nou pou organize pour ensure ki zot ganny training, ki alafen sa 5 an, nou travay ek bann stakeholders, organiz bann training, ki zot osi zot ganny en full certificate as a registered teacher. Ansanm avek board, nou pou travay pour nou promote teaching as a profession. Ki alafen i annan plis nou bann zenn ki join the profession. Nou pou travay avek nou bann stakeholders, par egzanp, lekol i enn, kot byen boner nou konmans get nou bann zanfan dan lekol, ankouraz zot ansanm avek Minister Ledikasyon pour zot join sa profession. Trwazyenm, nou osi annan en code of professional practice, en code of ethics, ki ladan i annan bann standar, ki mannyer bann teachers nou sipoze professionally act and practice as well. Nou Code of Professional Practice, nou ti lans li an Oktob, coinciding avek Teachers Day 2021. Nou pou al revisit li ankor avan ler nou go round dan lekol pour nou sensitize nou bann teachers. So sa i pou set bann standard pour nou war ki mannyer en teachers i sipoze practice professionally. En lot nou fonksyon pour ensure maintenance of high professional standards. La nou pe focus plizoumwen lo continuous professional development. Nou konnen enn fwa ki nou ganny train as a teacher, i pa fini la. Akoz dan ledikasyon, all over the world, toultan i annan sanzman. E si teachers pe fer continuously lo zot menm, zot sipoze pe devlop zot, ki zot reste up to date with standards ki pe arive around the world. Nou pou osi conduct bann research, e sa bann research ki nou pou conduct, i pou annan pour fer avek improving teaching and learning dan lekol, kot nou kapab siport en pe nou bann lekol pour ed zot avek zot teaching and, e osi pour nou bann zanfan learn. Nou siport tou bann devlopman ki annan pour fer, ki nou bann partners pe ensure ki nou teachers i alaoter. Par egzanp, nou pe travay avek teacher development, kot travay plizoumwen lo bann standar, fer sir pour elev nivo bann teachers. Nou travay avek site, nou bann partners very close, ki elev standar, SQA ankor, enn parmi nou bann partners very important, e osi nou bann paran, nou bann lekol, pour nou fer sir nou elev standar teachers. Nou annan 1,875 teachers working in our schools, state and private, of which 1,651 teachers work in the state schools and 224 in the private schools. But this figure was 2022. Some have retired, maybe some have resigned. So we will have to do it again in 2023. But what this does, it gives us a target For example, as a board, we must know by December 2023 how many teachers are we expecting to register. If we get only 100, we're off target, isn't it? So we're using this as an indicator of the number who could register. It might be less, it might be more. Ladan, when we did that, nou'n asize, nou'n collate, nou'n asize, nou'n analyze sa bann data ki Miss Inez avek Miss kot Ledikasyon in kolekte pour nou. We realize ladan, nou annan 26% of nou teachers i bann zonm, men. And 74% are female. Nou annan plis madanm, ladies, ki teachers. And this is similar in both private and public schools. So even the private school, 26%, it's fascinating, of zot workforce i men and 74% i women. Unqualified is, this is where the difference is very significant. In our state schools, we have 22% of our teaching workforce who are unqualified, compared to only 6% in the private sector. In the private sector, the 6% is 13, represents 13 teachers, nine in crèche and four in primary. All the secondary teachers in the private sector are qualified, whereas in the state school, the 22%, it represents quite across the board. Nou annan primer, crèche, segonder ki unqualified. And I think the minister's priorities, I think when he says nou bezwen get sa profesyon, nou bezwen adrese, I think he's got data there. This is the data we're presenting. And 82% of nou teaching workforce is Seychellois. Only 18%. E sa ti en pti surprise. Nou ti krwar maybe 60-40. Be non, lamazorite Seychellois dan nou lekol. So zot annan sa kiltir, zot konpran kiltir Seychellois, si zot pe teach nou bann zanfan Seselwa. E alor se 18%. E sa dousman, dousman nou ava adrese. En lot keksoz ki nou'n dekouver, ki nou ti krwar isi, parski mwan, letan mon ti pe travay abroad, toultan nou teaching workforce, nou ti pe perdi bokou. Akoz bokou, lamazorite ti 60 plus. Be isi Sesel i the opposite. Only 4% of nou teaching workforce i above 60 dan nou state schools, e 9% the private school. So sa i donn en loportinite minister, the minister himself, i kapab ek son team regard son retention ek son recruitment strategy. It's a good data, piske i annan bokou, 96% of son workforce i below 60. So, bann data ki nou'n kolekte, nou santi i ava ed, e sa enn nou purpose. E mwan mon krwar i en good start pour nou 2023. I en good start pour nou dir, be nou konnen nou teaching profile. Minister i kapab dir pour dir at the start of 2023, a new academic year, i annan en indicator of son teaching profile. Enn nou tas ki nou ti pe fer, se ki nou kapab fer avan nou lans, actually, avan nou vin devan lapres, se annan en website, en sit web. I annan en pe areas sa sit web ki ankor work in progress, me selman nou'n kapab met li dan en fason ki teachers i kapab al lo la pour zot ganny lenformasyon lo the council itself, bann lenformasyon lo board members, si zot anvi konnen lekel board members, be pli enportan, lenformasyon lo form rezistrasyon. From le 24 Zanvye, pour koensid avek Education Day, rezistrasyon pou konmanse. Letan rezistrasyon pou konmanse, teachers pou kapab fer sa rezistrasyon either through nou sit web, oubyen zot menm kapab fer par form, zot kapab form ki nou pou anvoy kot lekol pour zot servi, pour zot fer zot rezistrasyon. Nou priyorite pour sa lannen, nou pe dir ki nou bezwen fer ensure ki tou teachers, nou 180 some, 1,800 something ki nou'n koz lo la, nou bezwen ensure ki zot register. E ler in ariv December 2023, nou pe dir preski zot tou, about 99% in fini register. E nou pou osi travay avek Minister Ledikasyon pour nou get en pe sa bann continuous professional development hours ki nou'n dir dan nou regilasyon, nou'n dir pour dir teachers in future pour zot kapab renew zot registration, fodre zot montre pour dir zot in fer continuous professional development. So, nou pou travay ek ledikasyon, i la, wi, nou'n met ater sa kriter, me i reste ankor pour nou travay avek Minister Ledikasyon lo kantite hours ki nou pe sizere. Pour le moman, nou pe sizere ki dan 2 an, teachers in fer 15 hours continuous professional development avan i renew son registration. Me pour 2024, nou pe dir tou teachers i kapab renew san ki i go through sa continuous professional development pour li kapab ganny renew. Trouve i annan 1800 e kelk ansenyan. E eski zot pa krwar ki zot en pti pe anbisye pour dir ki tou sa bann teachers pou bezwen go through a, koman dir sa, training, recognition of prior learning program? Ler nou pe koz recognition of prior learning, nou pe mazin plis nou bann teachers ki lontan dan sistenm. Par egzanp, bann teachers ki ler zot ti komanse ti annan, pa neseserman ki ti annan diploma, me sa letan ti annan certificate, akoz nou pe dir, nou kriter pour register teachers, nou konmans ek diploma. Dan nou sistenm, nou konnen i osi annan bann teachers ki lontan i la, zot in konmans ek certificate. E dan nou sistenm osi, i annan teachers ki pandan sa letan way back, zot in la dan sistenm, zot in travay, me zanmen zot in train. Zot napa sa kalifikasyon as a trained teacher. Menm nou konnen pour dir sa teacher i annan, i ganny leksperyans lo teren, me i pa'n zanmen al training li. So, nou pe dir, be, nou pa pou kapab dir li al asiz 360 hours. 3600 hours site pour li al ganny train, ki vedir dimoun i dan 50 an, pour li al ganny son kalifikasyon as a trained teacher. Nou pou liaise, nou pou organize avek SQA, e zot annan sa progranm ki zot in service pe travay, me zot ganny follow, zot ganny supervisor, zot pou kapab ed zot pour zot apre ganny sa sertifika kot as a qualified teacher. I pa en keksoz ki nou pa kapab fer, akoz si ou pe regard nou parey dan lekol prive, i en keksoz ki nou'n deza met an pratik, akoz i part nou performance management process, parey dan lekol endepandan nou pe fer 15% training toulezan. Pour the teachers i monte, zot in fer 15% training. So, i en keksoz ki nou kapab fer, ki nou kapab share avek Minister Ledikasyon, e ansanm nou rode ki sistenm nou kapab adapte, kekfwa ki nasyonalman nou kapab adopte, ki i apply pour tou lekol. Petet sa bann figir i misleading dan en sans, akoz i annan serten bann dimoun ki, ler nou dir kalifikasyon, nou pe rod teaching qualification. Me selman i annan bann dimoun la ki annan degree. Zot annan degree, i annan ki bann spouse of somebody else ki pe teach or pe travay elsewhere dan Sesel. I annan en degree, me zot napa the teaching qualification. Zot subject matter i fantastic. And they are doing excellent job. Me selman zot napa the teaching qualification. So, eski bann non-Seychellois pou bezwen anrezistre avek the council zot osi? Yes. Eski sa konsey i pou en konsey kot bann ansenyan pou kapab vin diskit zot bann kondisyon travay? An term kondisyon travay, nou pa pe fer li en lasosyasyon, sa i pa en lasosyasyon. Me selman en council, i osi, lefe ki pe regilariz serten practice pour teachers. I annan serten bann kondisyon travay ki pou koz lo la. I pa pou koz lo lapey, me selman i kapab koz lo labiyman. Teacher, vwala ou labiyman ki ou devret kapab vini. E sa kekfwa i kapab enfliyans serten lezot keksoz, lezot, mon pa konnen si benefis, ouswa lezot, mon pe rod sa term, mon pa pe ganny li. I kapab, wi, i enfliyans ethics, benefis, e i enfliyans osi lezot konversasyon ki ava annan pour fer avek sa bann kondisyon ki nou pe mete pour travay. Ki pou kriter ki pou anpese ki en ansenyan i kapab anrezistre? En kriter ki nou pou bezwen travay very closely avek, I'm sure, Social Affairs, Minister Ledikasyon, tou, zot suitability check. Si en teacher i annan en record ki i annan alegasyon labi, en alegasyon ki en zanfan, nou pa pou kapab. Kantmenm in ganny son qualification, Sa en kriter, sa en premye ki nou pou bezwen tcheke. Be i pa egziste, i en process ki nou pou bezwen travay avek Minister Ledikasyon e nou pou bezwen regarde ki tou teachers prezan ki anrezistre in pas sa suitability check. Suitability check pa dir ou kapab teach, non, ou napa okenn record kriminel against you, ou napa allegation of abuse against you, akoz ou pe travay ek zanfan. Speaker Lasanble Nasyonal in dir ki i satisfe avek fason ki in zer travay Lasanble pour 2022 e in dir ki pour lannen 2023, i pou met bokou plis lanfaz pour elev standar sa lenstitisyon. Lasanble i zwe en rol enportan dan nou sistenm gouvernman. I anmenn lavwa lepep dan travay gouvernman par lafason ki Lasanble i regard sa ki gouvernman i fer, i donn son bann evalyasyon lo travay ki gouvernman i fer, lo bann polisi, lo bann progranm, ler minis i vin dan Lasanble, dan bann sesyon kestyon, manm i ganny posibilite demann kestyon tre spesifik e tre persan lo travay ki gouvernman i fer. Mon krwar sa i manda fondamantal Lasanble. Sa ki bezwen ganny fer, se ki i vin en pe plis efikas e annan en pe plis valer pour lepep. Mon le lev nivo enteraksyon Lasanble avek Legzekitiv dan zot travay. Mon le ki bann Lasanble i pran plis latansyon profesyonnel lo bann mezir lezislasyon ki vin dan Lasanble. Tou senpleman, nou bezwen lev standar e lev standar nou performans pour fer li vin pli alaoter ki nou ekspekte. Msye Speaker, eski ou satisfe avek lafason ki ou'n diriz Lasanble Nasyonal lannen pase, ou avek ou lekip? Mon satisfe. Mon konnen i annan serten kritik, par ler lopozisyon i kritik mwan ki mon pa donn ase letan lopozisyon pour koze, mon anpes zot lev serten size, me tousala i bann refleksyon ki mon'n fer pour mwan personnelman. Letan bann sitiasyon i arive, mon demann mon lekor ki mon devret fer la pour montre pour dir mon endepandan, enparsyel e ki mon pe pran an konsiderasyon drwa tou bann manm Lasanble. E sirtou zot drwa lekspresyon. Si zot war pour dir mon fer serten desizyon ki limit sa ki bann manm i dir, se akoz mon santi pour dir sa i dan direksyon ki Lasanble i devret pe travay. Lasanble i en forum politik. E mon konnen pour dir i annan politik ki pou ganny fer, e manm piblik in war, i annan en kantite politik ki ganny fer dan Lasanble. Mon permet, mon tolere, me politik i bezwen reste serye, e i bezwen reste avek respe, enn pour Speaker, e osi pour lezot manm, e osi pour piblik. Donk, sa forum politik la, mon pa pe kritik li mwan. Mon le zis i ganny servi byen. E lo kote nou travay, fodre pa ki nou les sa bann diskisyon politik anpes nou fer sa ki nou devan nou pour fer. Par egzanp, si i annan en lalwa, nou bezwen kapab gard nou focus lo sa ki annan dan sa lalwa e ki Lasanble i bezwen diskite. Ou kapab fer komanter ant koumsa, me selman mon pa kapab permet ki dan diskisyon dan en lalwa, nou al dan en diskisyon en lot keksoz ki swa nou'n deza diskite, oubyen nou konnen nou pou annan posibilite diskite, nou pa kapab les li enteronp sa ki nou bezwen fer la an se moman. Si mon kapab zis eklersi en pti pwen, mwan, konman en manm elekte lo kote en parti, mon annan en lentere fer travay gouvernman ki dan menm parti ki mwan marse, fer progranm gouvernman marse, mon annan en lentere. Me mon lentere i osi ki tou manm i ganny menm drwa lo ki mannyer zot eksprim zot lekor e ki dan Lasanble e ki loportinite zot annan pour travay, pour fer zot travay dan Lasanble. Eski ou kont PNQ ki Leader Lopozisyon i demande? Leader Lopozisyon ki nou annan dan Lasanble i en manm Lasanble avek long eksperyans e i en manm ki sey, e mon dir sa an non-aprouvan, ki i sey tou fason pour servi prosedir Lasanble pour fer avanse son pwen politik. I annan serten letan dan PNQ ki mon santi i pe sot son privilez. PNQ i bezwen osi annan serten lareg ki gouvern li. E se la kot mon aplik mon diskresyon pour deside si son PNQ i merite oubyen non. An zeneral, mon pou sey pa enterfer avek son PNQ otan ki posib, eksepte si mon santi i al kont en prensip Lasanble. Msye Speaker, swivan konplent e komanter ki ou konman Speaker e osi Depite Speaker i anpes lopozisyon koze e eksprim zot konsern, petet ki way forward, petet ki ou annan pour dir lo la? Sa size pa trakas mwan, akoz mon fer tou sa ki mon fer avek konsyans e mon pran letan reflesir lo sa ki'n pase. I posib in arive en lenstans kot mon'n azir tro vit, me an zeneral, mon kapab dir mon toleran, mon donn en kantite loportinite pour manm montre kisa ki zot pe koze. Selman mon a dir, i annan serten letan kot tenny mikro en dimoun i sel mannyer pour aret li dan en fason koze ki pa annord e ki pa prodiktiv pour deba ki nou ladan. So sa i enn bann mezir. Les mwan eksplike ki, kontrerman avek kekfwa piblik i mazinen, napa telman mezir disiplin ki Speaker i kapab pran kont bann manm. En keksoz ki mwan, mon sey evite fer, se met en manm deor dan Lasanble. E mon fer li zis letan mon santi napa lot fason pour gard sa manm annord, son konportman pe enteronp travay Lasanble, son konportman i kapab pe met lotorite Speaker an kestyon, a se moman la mon donn li lord. Selman i mon krwayans ki Lasanble i devret fonksyonn avek tou son bann manm. En manm i la pour reprezant son distrik. I pa devret pran leskiz pour li sorti dan Lasanble oubyen pour li mank Lasanble, e mwan mon pa devret servi sa lotorite pour met en manm deor zis pour rezon anpes li la koze, dir sa ki i bezwen dir. Donk, i en keksoz ki i annan en responsabilite lo kote manm e i annan en responsabilite lo kote Speaker ki tou keksoz i mars annord, koumsa Lasanble i fer son travay byen avek efikasite. Ou nonm disiplin, e disiplin i en keksoz byen enportan pour nou tou, pour nou swiv. Petet la ki mesaz ou annan pour pas avek bann manm, e osi bann dimoun ki regard Lasanble Nasyonal, apre nou tande pour dir i annan serten komanter ki'n ganny mete lo rezo sosyal. Pwen ki mon fer souvan avek bann manm Lasanble, se ki nou en legzanp, nou en model pour nou popilasyon e pour nou lodyans ki swiv nou. E i tre enportan pour nou apresye sa lodyans, apresye sa langazman piblik avek Lasanble. Montre ki zot enterese e annan komanter pour fer lo travay Lasanble. Manm i bezwen touzour azir dan en fason ki i en model tolerans, i en model diversite, ekout lopinyon kanmarad, donn nou lopinyon avek en latitid pozitiv e fer nou kontribisyon pour fer avanse diskisyon lo bann size ki Lasanble i konsernen avek. So, si nou, nou gard sa antet, nou gard antet ki nou devan nou piblik toultan, mon krwar i a ed nou pour reste lo en bon laliny konportman. Bann verbatim Lasanble i ganny tipe par en group staff ki bann parliamentary reporters. E sa i ganny poste lo nou website every time ki en Lasanble i zwenn son semenn apre. Sa bann verbatim i ganny tipe e i ganny fer aksesib avek piblik. E tou le lannen, akoz sa sesyon bidze i enn ki long, ki zwenn tou le zour, nou vwar kot verbatim i ganny tipe an Zanvye an antye. E avan ki Lasanble i repran, nou asire ki tou verbatim pou deza aksesib pour piblik ganny akse avek. Eski bann manm e travayer Lasanble Nasyonal in ganny peye tou zot bann allowance e lezot benefis ankor? Lasanble i ganny son larzan, li osi, dan Consolidated Fund, parey tou lezot lorganizasyon piblik. Mon kapab konfirmen ki tou nou bann staff e tou bann staff ki travay avek bann manm, bann constituency clerks, zot in gannyen zot 13enm mwan saler, parey bann lezot travayer dan gouvernman. Petet en pti pe detay bann peyman bann komite Lasanble. Eski zot pe gannyen zot osi? I pa vedir akoz Lasanble pa pe zwenn ki zot napa nanryen pour fer, oubyen bann staff napa nanryen pour fer. Bann komite zot still zwenn, e bann manm zot still pe fer zot bann travay dan zot distrik, kot zot annan bann meeting piblik ki zot fer. E sa bann letan osi ki zot zwenn avek zot bann constituents pour annan bann size pertinan, ki apre se sanmenm sa ki zot kapab soumet zot bann kestyon, bann mosyon ki devan Lasanble. E an se moman, bann manm i deza pe zwenn. Manm IAC in zwenn, manm Standing Orders Committee in zwenn, e i annan bann vizit osi ki deza pe ganny konsevwar, par egzanp, annan FPAC ki deza pe mazin pour li a fer deza de trwa vizit lo bann zil. So, travay i kontinyen, e bann manm i ganny peye, akoz travay ki zot fer lo komite i pa arete. Eski ou pou dir i annan en balans ant bann manm ki al reprezant Sesel aletranze, lo toulede kote parti politik? Sa i ganny determinen par bann leaders zot menm, nou annan sa Assembly Business Committee ki zwenn, e letan i bezwen swazir lekel ki prezant Sesel lo bann lorganizasyon parey SADC-PF, parey IPU, parey CPA, leaders i deside, e byensir i ganny fer tout an rekonesan sa lafors politik osi ki annan dan Lasanble, e ki ou pou vwar dan tou dilon lannen, i annan diferan komite ki kapab zwenn. So, i kapab en parti ki ou pou vwar, li ki pe sonz bann dimoun ki pe ale, akoz son komite ki pe zwenn. I napa nanryen pour fer avek Lasanble ki swazir pour zot ale. Letan zot pe travel pour bann lorganizasyon ki an deor sa bann, ankor, sa bann leaders zot zwenn e zot dir, si en dimoun ki pou ganny swazir, i annan en konsansis lekel sa dimoun ki pou ganny swazir. E letan i pe ganny swazir pour ale la, i pa pe reprezant sa parti, i pe reprezant Lasanble Nasyonal. So, tou bann travel ki annan, ki pou fer avek Lasanble, sa manm pa pe reprezant son parti li, i pe reprezant Lasanble Nasyonal, e i toultan annan sa konsansis. E tou dimoun i konnen lekel ki pe ale, e ki pe al fer, e letan sa manm i retournen, oubyen sa delegasyon ki ale i retournen, zot bezwen prezant en rapor, e trwa kar ditan sa bann rapor i ganny prezante, i ganny table devan Lasanble, ki piblik i ganny akse avek, akoz nou met li lo nou website osi. Enn bann keksoz ki fer Seselwa fyer, se letan nou bann manm Lasanble, menm Speaker, i annan ki ganny nominen pour bann pos lo nivo enternasyonal. Ki mannyer ou vwar sa? Wi, pour nou, i vreman en keksoz ki nou vreman fyer, akoz pour en pti pei parey Sesel, nou pe ganny vwar konman en pei ki pe ase an avan lo kote inovasyon, lo kote bann pratik ki nou annan. E nou toultan servi bann pratik petet ki Commonwealth i servi, e i annan sa pour bann parlmanter. E nou, nou toultan anvi bouz devan. E nou vwar pour dir nou bann manm i vreman aktiv. Bann manm i vreman aktiv, malgre nou en pti pei. E sirtou lo bann size ki konsern, an zeneral, sirtou lo lanvironnman, i enn kot Sesel nou ganny vwar konman en model. E nou bann manm i pouse pour sa bann size. E la, an se moman, nou pe vwar ki Speaker i deza pe pran laprezidans pour SADC-PF. E nou annan osi de manm ki chair de komite, de komite pour SADC-PF. E lo sa bann komite, ou bezwen ganny elekte, ou bezwen ganny elekte parmi ou bann lezot pei. E toultan Sesel i ganny pouse pour vini, akoz zot vwar pour dir Sesel i, nou annan en vizyon kot nou anvi vwar Lafrik ale, e nou annan en vizyon kote nou vwar parlman zeneral dan lemonn i bouze. Parey dan diferan landrwa travay, i annan bann staff turnover kot bann travayer i aret travay. E kot Lasanble Nasyonal pa en leksepsyon, nou'n tann bokou dimoun ki'n aret travay, sirtou dan seksyon kominikasyon. Akoz petet, eski i difisil pour bann staff reste dan sa pozisyon? An 2020, Lasanble ti pe bouz li dan sa lendepandans kot nou'n vwar pri SBC ki ti avek nou pour depi 1993, ti pe gradyelman sorti avek nou, e Lasanble ti pe annan plis sa lendepandans pour li kapab broadcast bann deba Lasanble. E pour nou, i ti en moman ki kot nou ti pe vwar nou ti bezwen annan bann nouvo lekipman, me osi nou ti bezwen kree bann nouvo pos. E letan nou ti pe kree sa bann nouvo pos, nou ti pe rod bann dimoun ki annan sa konpetans pour kapab fer sa bann louvraz kot prezan nou ki bezwen pe kontrol deba Lasanble, kote pour vir kamera, kote pour met lalimyer, son, e nou bann staff ki bezwen fer sa. E prezan nou bezwen mazin pour nou fer bann progranm osi. E prezan nou ti annan nou diferan units, media operations, IT, PR, e zot tousala zot depan lo kanmarad. E dan sa bann letan ki nou ti pe kree sa bann nouvo pos, ler nou fer bann job analysis pour nou gete lekel servis ki nou bezwen, pour nou kapab al dan sa vizyon annan en broadcasting unit, e nou vwar ki petet bann dimoun ki nou pe recruit, zot konpetans pa neseserman dan sa bann field. E i bann moman kot nou'n aprann en kantite bann leson. Letan ou pe esey rode, be petet systems engineer, apre ou dir non, be pa li. E sa in fer nou aprann en bon pe leson ki nou konnen what to do prezan pour fer sir pour dir bann staff ki nou pe recruit, zot annan sa konpetans pour sa bann pozisyon. E sa bann pozisyon ki nou pe advertise, i sa bann servis menm ki nou bann manm avek piblik pe ekspekte avek Lasanble. Ou leksperyans, ou travay dan Lasanble Nasyonal. Rol manm Lasanble se debat. Se deba, se anmenn bann concerns zot bann constituents devan. E nou konman bann staff Lasanble, nou ganny train, nou ganny train pour nou ed bann manm pour zot zisteman kapab fer sa bann kalite travay, oversight, reprezantasyon, e osi lezislasyon. Pour mwan, mon vwar li, i en louvraz ki very rewarding, i en louvraz ki mon kapab dir en pti pe stresan, akoz ou bezwen pare pour ou donn ou letan, e i en travay ki demann bokou, demann bokou kalite, demann en kantite pasyans, me selman pandan sa bann letan COVID, kot nou'n aprann en kantite leson, mon krwar in fer nou tou, nou tou ansanm konman en tim, in fer nou vin en pti pe pli, ki mo mon pe kapab dir, i fer nou vin en pti pe pli rezilyan, en pti pe pli rezilyan, in anmenn nou pli pros pour nou travay avek kanmarad. E pandan sa bann moman ki nou'n lev standar plis, se sa bann moman ki piblik in kontinyelman ganny sa servis ki Lasanble in demande. E mon krwar nou pa'n vreman ganny okenn konplent really avek piblik, akoz travay in kontinyen. E nou toultan war bann fason pour nou kapab amelyore, pour fer sir bann manm, pour fer sir bann piblik i ganny deservi. An referans avek rapor ki Biro Oditer Zeneral in pibliye, Oditer Zeneral in dir ki pour lannen 2022, konpare avek lannen 2021, gouvernman in pli kapab zer son bann kont finansyel an term reveni e osi an term depans. Manda prensipal se pour odit sa bann kont tou le lannen e pour sertifye sa gro kont ki gouvernman i prodwi, e nou pe sertifye alafen nou odit. Si ou regard paz 6, an gro, nou pe koz lo koleksyon reveni dan bann lannen 2021 e bann lannen avan. Nou pe fer en pti konparezon. Zot kapab vwar ki an 2021, gouvernman in kolekte 8.3 bilyon an total. Lo paz 7, nou annan en konparezon avek estimate ek actual. Ou kapab vwar ki gouvernman, ankor enn fwa, in fer pli byen ki zot in estimate, e koleksyon i ti par lao estimate par 200 milyon apepre. Ler nou bouz lo paz 10, nou annan bann spending. Parey ou konnen, expenditure i ganny aprouve par Lasanble. E nou travay pour fer sir ki gouvernman i depans dapre sa bann aprouvasyon e zot ser zot bidze byen pour ki pour napa overspending ki pa neseser. Alor, ou kapab vwar dan latab lo paz 10, gouvernman in depans mwens ki lannen avan, ki 2020. E so depans i ariv en sonm 10 bilyon. I annan plizyer kategori depans, parey ou konnen, i annan bann recurrent expenditure, i annan bann capital expenditure, nou pe koz lo capital expenditure en pti pe lo paz 12. E sa i plizoumwen bann progranm ek proze ki gouvernman i pe antreprann. Grants i osi nou koz lo la en pti pe. Selman, lo paz 13, nou pe osi, nou vwar ki i annan serten depans ki ti ganny fer, ki pa ti neseserman dan bidze, e sa i ganny regilarize par Lasanble. Swivan sa rapor, i ganny regilarize. Zot kapab vwar sa sonm dan paragraf 2.54, lo paz 14. En sonm 167 milyon. Ler ou konpar ou reveni ek ou depans, ki mannyer gouvernman in performe, i lo paz 14, nou pe koz sa anba tit overall fiscal balance. An term reveni, gouvernman in kolekte plis ki estime. E an se ki konsern lo kote expenditure, gouvernman in depans mwens ki ganny bidzete. Alor, overall, sa defisit, sa ki nou apel defisit, sa diferans ant sa de, i apel defisit, sa defisit in diminye. Selman i annan defisit pour sa lannen osi. Dan lesans ki gouvernman i ankor pe depans plis ki reveni. Plis ki reveni ki anmennen. Ler nou koz lo public debt, nou annan prensipalman long term loans e short term loans. An 2021, long term loans in monte. Short term borrowings in redwir. Sa i en mouvman signifikan. Akoz si ou konpare avek lannen avan, ou a vwar ki lannen avan, short term in monte, long term osi in monte, toulede in monte. La, i annan en rediksyon signifikan dan short term borrowings. E ki lenportans sa diferans ki annan? Long term loans i pli, mannyer mon kapab dir, i pe anmenn concessionary rates. Tandis ki bann short term, ou to lentere i o. Alor, gouvernman i depans kantite lo bann short term loans. Nou domestic debt alafen 2021 ti 5.7 bilyon. An total, 30.6 bilyon, toulede kategori. Msye Herath, pandan sa lannen ki zot in fer zot lodit ant Septanm 2021 ek Out 2022, e konpare avek bann lodit ki zot in fer pandan bann lannen avan, ki bann size, ki bann problenm ki pe toultan remonte an term fason ki dokiman pe ganny garde an term bann depans dan gouvernman? Bann findings ki repetitive, en pti pe dan domenn procurement. Petet i annan vre difikilte pour ganny sa kantite, ou konnen, kotasyon, ouswa, you know, rod fourniser pour plizyer fourniser pour serten item. Alor, petet i annan serten difikilte dan sa domenn. E anmenmtan, i annan, wi, i annan, ou konnen, travayer dan bann lorganizasyon zot bouze, i annan bann mouvman. Alor, ler en staff ki byen eksperyanse dan en fonksyon, i bouze, en lot i vini, i nouvo. Petet ou pou war, pa neseserman, so record i pa ganny garde alaoter, oubyen i annan serten mankman. Sa mon krwar i natirel. Selman, sa ki nou bezwen note, se ki bann lorganizasyon zot pe port plis latansyon la lo audit findings e ler nou dir zot keksoz i pa al byen, oubyen i demann serten amelyorasyon, zot bouze pour fer keksoz pour adres sa bann problenm. Sa i ankourazan. Me toultan, i annan lespas pour nou improve further. Selman, ou konnen, anmenmtan nou bezwen mazinen, i annan serten constraint. Constraint manda, constraint bidze, constraint, i annan plizyer constraint. Ou'n mansyonnen dan ou rapor lodit ki i annan en nesesite pour amelyor annual financial statements e ou'n osi koz lo nesesite etabli en nouvo accounting manual. Akoz ou krwar ki sa i neseser? Accounting manual i en manual ki gid tou travayer gouvernman dan bann seksyon accounting. E tou tranzaksyon finansyel dan gouvernman, parey ou konnen, i bezwen ganny fer dan en fason ki akseptab. E accounting manual i pou gid sa bann staff ki pe travay lo bann accounts toulezour, bann dimoun, bann travayer ki annan en rol pour ser bidze, e fer procurement, e gard bann record. Accounting manual i plizoumwen bann prosedir ki ou bezwen swiv. Ler ou swiv sa bann prosedir, lespas pour fer bann lerer oubyen pour fer, si mon kapab servi sa term, maboulouk larzan piblik i diminye, napa sa, akoz i annan en fason ki ganny prescribe. Alor, accounting manual i lo bann prosedir ki gouvernman i anvi war ganny enplimante dan tou bann antite gouvernman kote concern bidze e depans bidze. Alor, i en zouti pour bann travayer accounting. E se la osi ki nou termin progranm News Extra. Randevou Vandredi prosen, menm ler.